naguma niyumvira ati ni gute nokora ikintu gishikira benshi bashoboka gikoreshwa na benshi bashoboka ariko kandi atari kopi y'abandi bari cyo bariko barakora. Innovation si mu makaramu gusa mu bice yose mu bintu byose no mu kigangiriyo no hehe hose iriyo. Je hivyo nakunda je igihe ubwambere nk'ivyumvira nashaka nzokora ikaramu igugikina n'itanu sasa rohe nashaka ubuhindi kugendayo nagiye ubu umva mu buhindi nagiye ubu nagiye maze kugira ama contact menshi cyane mfise abantu benshi fise liste ahubwo navuye ntakujije abo nashaka gushika ntashitseho urazi ko bibabaje ukagenda nko mu buhindi canka handi mu kindi gihugu bakazumva kakubaza ati basha nigikufise iwanyu mufise iki ni Yesu ziteyambere ikomeye mufise niki kintu twaza kugurira iwanyu sinigeze mpabwa amahirwe cyane yo kugira access ku cyitwa amafaranga vyoroshe namye nerekwa yuko amafaranga akoregwa ivyo wewe wabyerekwa nabandi bo reka ndamvuge nk'umeni banga mugabo muhira ndavyibuka umuvyeyi wanje n'umwigisha avuye ku kazi nyimba yahembwe ntashobora gutaha akadutana akantu ushobora kuba wamusabye ikintu hamugasa ntiyakironse kuri uburyo bwabuze yakubwira ati mviza rero nahembwaya aya niwe nahembwe kandi nahembwe nayo wanje niki nayarondeye niki nayatabuki we nawe urondera gwawe ndamanuka ndavuga nti jewe ndamanutse aranambye ati hewe je mpemba amahera make ubwo zoya hewe je mbanukana gusa se nta kibazo hewe nta kintu ibi naza kubimenya maze gushikayo kuva ico gihe rero naje mu mutwe mfise ibintu umuyoro kwiyumvira Imana yamfashije ndabikurikana mu buhindi nagaragaza ku dukorwa twanje nakora twa fast food waragiye kuvyiga mu buhinde ubwa mbere natanga kuvyiga harinya bakunzi bagaciyo media tubaramutse twifurize amahoro y'Imana mugiraho muba mwubahwe nandi rusangiye ibiganiro by'akataraboneka ni Gaciyo Media ibanga ry'abatunzi ubundi nawe aravuga ngo ubumenyi n'amafaranga uhitamo iki cene uhitamo ubumenyi kuko mumenyi nibwo amafaranga uwuzi ubumenyi afise vyose rero uyu munsi twashitse kuri bureau kwa Nikezwe Keri Gael novuga ngo numuntu yazanye cyakataraboneka aho ari company yitwa Kelo company agiye kutwiganira uburyo yatanguje iki kintu kidasanzwe mu Burundi gukora amastiro nubwo twamuvuze reka banze yidondora abakunzi ba Gaciyo Media bamumenye muri bimwe na biri turaguhaye kazi murakoze nitwa Nikezwe Keri Gael amanserukira ishirahamwe yitwa Kelo company akaba ari ishirahamwe ryaje gukuraho ikibazo kitaboneka ko cyari ikibazo cyane mugabo ari ikibazo cyo kwa iminsi yose tuzerinze ku makungu mu kuzana ibintu byose no mu bikoresho cyane cyane nkenerwa bya buri munsi nko ku bantu benshi cyane cyane ku banyeshuri ari ikaramu twajanye kuraba ko twohagarika icyo kintu cyo kwa mati ko turaja kuzerinze ku makungu twuma tujya kurondera ikaramu hanze ari igikoresho gikoreshwa n'abantu benshi hafi mu hantu hose muri systeme y'u Burundi muri education ikaramira noneho se education samashuri gose amabiro mu mabanki byose barakeneye ikaramu nego okay Keri nivyo uraduha imwidondoro wawe kugira wiyumvire iki kintu nk'iki novuga ko ari ikintu kinini byatanguye gute byatanguye ryari ivyo kwiyumvira gukora amakaramu byatanguye mu 2019 no vyatakunza mu hafi imyaka 6 yego ico gihe nari mfise tuntu twinshi nagenda akora kuva ico gihe kumanuka gushika 2021 mugabo naguma niyumvira ati ni gute nokora ikintu gishikira benshi bashoboka gikoreshwa na benshi bashoboka ariko kandi atari kopi y'abandi bari cyo bariko barakora kugira kopi y'ibinde bantu bakoze oya ico wewe witanguriye hasi niko kuca niyumvira ndabona neza ko kimwe mu bikoresho karahara mu ruganda ntibacura ku munyeshuri ari ikaramu kandi ko umuce munini w'abagize Burundi ni nabari kwishuri abari kwishuri mfatiye kuri ku byo nabonye mu mugambi bayitani programme nationale de développement 2018-2027 ikaraba 2040-2060 baravuga yuko kuva mu 2012
twari dufise abanyagihugu abanyeshuri miliyoni zitanu 5,1 million z'abanyeshuri hama mu 2018 twari tugeze kuri 6,1 million z'abanyeshuri. Urumva tufatiye ko ubwo buryo hari abaho kwiyongera ku bice 2.1 kuduga kuva mu 2017 gushika mu 2018 ariko gushika mu 2022 aho nari ngejeje mperukira kuraba neza ko tugeze ku miliyoni 6 n'ibice 4 6 million 400 z'abanyeshuri. No kuvuga wumvise neza ni hafi ibice 55 kwijana by'abanyeshuri mu bantu bagize population y'u Burundi. Okay. Kandi bigaragara yuko gushika ku bihumbi 2030 tuzoba dukeze hafi ku miliyoni 7,8 million z'abanyeshuri. Umva tugeze hafi muri 60% z'abagize population y'u Burundi. Nca ndumva neza ko uwozana igikoresho gifasha abo bantu benshi nkuko bakoze ikintu gikomeye cyane. Ariko kandi turetse n'ivyo turabona amatoni n'amatoni y'amakarama aguma ava hanze mu makungu adushogwa ko ugasanga nawe yadushora ko siko arabahinga cyane kudusumba nuko badusumbye ubwo bunyakuzi bwo kumenya ubwo bumenyi hakiri kare ugasanga sinabo bayakora haka bazana amabike n'ibiki ugasanga bo bagena amasezerano n'andi masosiyete abikora bo bakaba abantu baza kwidushora ko turonkamwe inyungu yego tukabisuka none kubeki tweho ivyo hagarara tukava muri pays importateur tukaza muri pays exportateur tukava muri pays yamayiteye amakungu kuyandi habo natwe tukaja guha abandi cyane yego naho rero umuntu wovuga bo aho gusa sinovuga ngo ndavuze neza umuco mwiza aho byavuye mugani muri iyo nzira nibindi byo byose nagendagira ndabona ntibyo kunda ko dutangura gukora ikaramu kahanyene wacu yego. Okay, nivyo urashize mu ngiro igikorwa nk'ico ariko kandi umuntu kugira akora ikintu yafana n'ukuntu yakuze wakuze uri umwana umeze gute? Bo ukuntu nakuze ndi umwana adakunda no gutembera cyane ndakunda gutembera cyane gusa ndakunda gusoma ibitabo cyane. Umva hariho nko kwishuri nta mbona umunyeshuri ashaka kuvuga ati je vraiment nzoba president ubona bwa ati je nzoba nka general nzoba deje kanaka afite ukiyatura ibintu hari wewe yumva mwiki uri umwana ico kibazo akunda kwitubaza twiga mu wa gatatu hari nabigisha bakunda kubibaza abanyeshuri ego bakunda kwitubaza babitubajije jiki bakibazo bambarije tushaka kubika iki nabwo ndije nshaka kwiga amashuri menshi bo mu docteur akomeye nshinga ivuriro giwanje nivyo wababwiye ego je nababwiye ko nshaka kugira ivuriro giwanje ko nabona mu kibani wacu aho twari turi hari abantu benshi bize harimo abigisha harimo abaganga harimo abantu b'imico myinshi itandukanye ariko asanga inyuma y'imyaka 50 iri imbere hageze muri pension hageze aho bwaceza kwicara impande yawe ndatashise mu wa gatandatu amubwira ati mpagacupa mbwira ibi nibi ukabona ko hari akabazo kabayemo ntiyateguye future kandi we yari yagize amahigwe mu bisanzwe kwiga si bibi ni byiza cyane kuko uramenya ibintu byinshi ni byiza cyane no kuri ndabihimbiriza abantu ni byiza cyane gusa nuko kenshi twiga tutagira orientation urumva uriga nyugira ngo wige uronke diplome usaba akazi nahandi ibyo kwiga ni byiza cyane kwiga ni nkenerwa cyane ukibona ko mwimbere nk'umuganga iyo abimenya kare yopfuye agira mu busaza bwiwe afise agafarumasi muhiriwe gatoyi hasi ntacu baze baza kugura utu paracetamol bayiguririwe kandi kubera ko asanzwe yize iby'ubuganga imiti azoshaka kuyiba azabaze niyikenewe yego aziba bimenyere kandi nyima maze kubona mu kibanyi wacu iyo umuntu agwaye ujya muganga ari hafi no tubanza kubwira tubanza kubaza muganga wa hafi ati mbesha tugira iki afashwe n'ubushuwe akakubwira ati mutware kwa muganga canke ati buramuha iki niki turabivye cyo kunavyo bimeze bica vyumvikana ko bari haba hariho uburyo bwinshi bushoboka kugira iyo influence no gushaka kugira ikintu kishasha wogize innovation runaka innovation si mu makaramu gusa mu bice yose mu bintu byose no mu kigangiriyo no hehe hose iriyo yego inyuma yaho urumva je nakunda cyane gusoma ibitabo niko ko nipfuza kugira iyo ntuze mugabo sinigeze mpabwa amahirwe cyane yo kugira access ku cyitwa amafaranga vyoroshe namye nerekwa yuko amafaranga akoregwa ivyo wewe wavyerekwa nabandi bo reka mvuge nk'umeni ibanga mugabo muhira ndavyibuka umuvyeyi wanje n'umwigisha avuye ku kazi nyimba yahembwe ntashobora gutaha akadutana akantu ushobora kuba wamusabye ikintu hamugasanga ntiyakironse kuri uburyo bwabuze yakubwira ati mviza rero nahembwaya
aya niyo nahembwe kandi aya nahembwe nayo wanje niki nayarondeye niki nayatabuki we nawe urondera gwawe naho nuragiye yose nkayamara we ntuzoza kumfata ntuwe ntumfata akakatubwira kanati ino diplome mfise ntunayirabe nta n'ikizofi kumariye kindi gipapuro akatuzanira ahubwo n'ibindi vya kera vya se wiwe ko na se we nawe yaciye ku ntebe y'ishuri akati wabonye ama diplome yiwe wabonye ivyegera ngibi byo tubigamanye ubona yo bimariye iki none nta kimwe bimariye nawe udakoze ngo urondere ivy'iwawe bizopfa bikunze bija kuva ico gihe kuva nova kuva niga mu wa gatatu ngiye mu wa kane gushika nuno munsi sinigeze n'umunsi numwe mbaho basi ari muci atakande ko ndakora aho ntadandaza itabi nahere ku itabi n'utundi tuntu twose urumva nagende entrepreneur kuduga gushika bararondeye amafaranga ko yego urumva ntibyabaye ibintu bivutse no munsi gusa namanimvira mu isi ati ni gute nokora ikintu mu 2018 maze mu 2018 maze guheza ishuri ndavuga nti rero ebana ntibyoroshe anatanda sindabona ko nzoja kuri kaminuza sindabona ko bizogenda ndakeneye kwimvira ikintu nokora Imana sinzi ukuntu yabikoze cyo gane n'imfise umugambi wo gukora ifarini nashaka gutanga gukora ifarini mugi nyuma yasinze ko Imana yabikoze cyane amanuka ini Bujumbura ndonka akazi ni Bujumbura amanyizeye no kunda mushimira gose arampa akazi no ndamanuka ndavuga nti jewe ndamanutse aranambye atewe je mpemba amahera make ubwo zoya tewe je mbanukana gusa se nta kibazo jewe nta kintu ibi naza kubimenya maze gushikayo kuva ico gihe rero naje mu mutwe mfise ibintu umuyoro kwiyumvira aho twaragaragaje gukora amaji ubuntu bwinshi naje muri fast food bijya byo gukora numva namukora ku murango umugoroba nkaca ngenda gukora fast food cyangwa nkaja gutembereza ibiyoba muga bya biyoba birimwo isukari n'ifarine bitekanye cyangwa mu nyuma tangwa kugerageza gukora mayonnaise mba twagerageje ibintu twinshi ava yuko dushika kuri kino gikorwa cuno munsi cikaramu ego muri make nuko novuga urugendo kuva ico gihe gose gushika ubu wamye uri umuntu ukeneye ama innovation mu yandi majambo narakunda utuntu twiwanje no muhabare babizi twama twabife no muhiya no twama twabipfuye wabwo atabwo igiza hibwo bwishime kuko amushaka utuntu urumva narakunda ko hagira ikintu nkoze kitiko basi mbone ko ari ico ndaterereye ngiye ko ico naterereye nyimva ndi muhiya nanumva ko nza kuryoherwa njyamye kwishuka yiwanje cyane kuko nageze kwiryamako ndaryamako n'undi muntu w'umushitsi uwo mushitsi acarayonona canda shwana ati kure kyanyo none yishuka ati niyo waguze ni kubera atariyo naguze rero zose ndazihevye izanye cyo rizo tuvuga ati nzokwikurikwa wanje urumva ni nuko USP yagira kuriramwo kandi nakunda kugira recherche cyane nakugira ama recherche cyane kuri internet haba kuri internet no gusoma ibitabo ikintu cyambere cyanyohera ndi muhyameje kuri ibintu byo muri bigatungana nyereye n'abanyerereye muri bibliothèque American Corner y'Igitega muri za Alliance ya niho n'abanyerereye usanzwe uvuga iteganye ego okay nkacanka nja muri cyber aja muri cyber ajya muri Christian aho hari cyber na cyber nho twese tujya gukorera niho hantu hambe nakunda kuba ndi umwanya munini cyane okay Keri company urayishize ngwa none iyo umuntu ariko arakora ikintu arakeneye ubumenyi novuga experience muri byo bintu none kugira ukore stilo ubumenyi wabukuye he cyabaye rege ho kidasanzwe chansavye inguvu nyinshi cyane gose chansavye amajoro menshi ndara mu ntebe byo nshinga ntaye nabo twabahana twabara tura abantu benshi mu kantu gatonya mugabo jewe kandi iciyumviro cyaje maze gushika i Bujumbura umanutse ego cyaje mu ndaha nyene ego ndikuvuga inyuma yo kumona yuko hakenewe gukora ikaramu maze ko nako nshaka gukora ikaramu ico naciye nkora naciye ntangura kwiga kumwenerera iyo karamu no yikora imbere ko ntaho gukora ikaramu mugabo nene natanga kwimva gukora ama sport ibirato yego nakoze ibirato nakumye kwimva gukora umugambi wo gukora ibirato hari nka 2019 febwa 2019 wata 2019 fara watango yego yari 2019 ko namanutse 2018 2019 ndavuga yuko ngomba gukora ibirato mugenda ndavuga nti ngomba gukora ajya makwiri italien mugenda bati makwiri italien ntibizonkunda kone nkora ajya kwire nce ndavuga ati kampere kwibabushi kamambire zisanzwe hama mve kwibabushi shinja kuma surprise mve kuma surprise nduga nshike hiyo mugabo uburyo buca barambana ikibazo sinashoboye kuranka muri icyo gihe abantu banyizera ningoga kugira ngo bikunde ko tuja haje ushira mu ngiro ico gikorwa muga guhera aho rero ndavuga nti no ifo ko nshira mu bumenyi bwose bukwiye ibintu birashoboka kuko bwa mbere narabagenda ba present umugambi ubona abona ashobora gupresent
ndababwira ko no byoshobora ku miliyoni 100 bagati nta kuntu wozigabanya cyangwa ndagandi ma recherche cyangwa ko umugambi ushobora kugabanya ukagera ku 50 no ku 30 ugashobora gutangura cyangwa ati bwa bundi rero ikimviro cyose ntitukirabire hejuru hari ukuntu wohera hasi aho rero ikigwa cyane cyo gutanga kwimvira ivyigwa byose bica biratangura ndagira ama recherche cyane ndatanga kumenya ibigize ikaramu ndatanga kuraba mbega ni hehe hano hambere byo bikorerwa kumenya amasosiyete babikora yo yikora ku rwego rwo international rwego international ndakija kurugondera ama contact ariko usanga naho nyine habumenyesha kakumenya kuko arakubaza ati okay ushaka iyihe matière première ikozwe muri caoutchouc ikozwe muri polyester ikozwe muri inde bisa kumenya ati iyi ni itandukanya gute impact sur l'environnement kuri ni bimeze gute kura ngo bimenye byose umenya ko bitangura amyuti itangura ni ihereza ni niho ngaho nashe ntangura ivyigwa Imana yamfashije ndabikurikana mu Buhindi nagaragaza ku dukorwa twanje nakora twa fast food waragiye kuvyiga mu Buhinde ubwa mbere natanga kuvyiga ligne kuvyiga ligne ndavyiga ligne mu nyuma turabonana muri Tanzania ngo banyirike pratique hama mu nyuma ndasonda garuka ubu nasuye ndagenda rero mu no mwaka ndasonda ndagenda ndamara yo ikiringo kitari gito ndafata umwanya wo gushaka kuvyiga neza ndabibona amaso mu yandi ivyo narinze ivyo narinze hama ndagaza kumenya ahantu koko source yanyaye kuko urabona haba hari imice myinshi itandukanye wanditse kuri nk'uwo kwandika kuri internet ateshaka encre yo gushira mu ikaramu tubona abantu imuyora mwana ngo nibaze kwazo kimwe ko ari benshi ninde nza kumenya ko ari wanyawe bica bisaba yuko rero winjira neza ugashika Imana yamfashije ndashobora gushikayo ndaronka ama societe makuru imwe buvuga uti usanga nk'umwakarero nk'akantu twandikisha kakozwe muri Asie ni ubwoko bw'icuma nyene ko novyita kandi iyo Asie karafise ama dimension iyi dimension dushiramwo irahuye na quantité nshiramwo ngaha nshizemwo nyinshi ariko nico gihinduka ngaha umva bisaba ko mbanzi neza encre yanje nshaka gushiramo mbanzi neza akakano ko ngaha nshaka gushaka ariko mbanzi neza akakino kandika ni kare ubwoko bwo kuba atandukanye ufise ama dimension atandukanye umva rero bwa mbere nawe wasanga ndabiyizi mugabo ugasanga ndiko mvugana nabo no kwitwa nk'aba commissionnaire mugabo nagize amahirwe yo gushikayo ndabibona neza nkabona ati akakano kavaha byagenze uku nkabona ati akono ushobora gukoresha rekeza naka ariko ino watubwiye uri kuragira amahosheje kugira uzoshikana umugambi ku rwego wasanze mu Buhinde ariho uba bakora amakaramu novuga ngo meza do qualité kugira ushobore gucujayo kurahora bwome mbo icatumye nja kuzondera ubumenyi mu Buhindi ugamena mbere go murabona turafise marché iva mu turafise abantu bakunda kuja gutora haba mu Bushinwa naho tumenyereye cyane niho tumenye ko ari soko y'abarundi ego mugabo siyo soko yonyine hari ku isoko mpuzamakungu niyo soko tumenyereye mu Barundi ariko siyo soko mpuzamakungu imenyerewe mbeho nashimwe bimwe mu bikorwa ngaha hari nibiva muri Pakistan hari nibiva hehe mugabo muri go sirarushika ko cyane urumva mugabo icamena mbere cyatumye nemera abahindi nuko kuri marché bayo bagerageza kuba competitive bagerageza kuja ku rwego rwiza mu biciro no mu bintu bikomeye ntibaramenyekana cyane mugabo baragerageza gukora mu biciro bagakora ku biciro vyiza kandi ibintu bimeze neza bikomeye kandi n'abantu badakunda kuvuga ngo ndaguhaye ngo bikomeye n'ibidakomeye arakubwiza ko ati cyo nta gihevye kandi akaguha umwanya wo gushaka gusigurira ikintu neza atari kubera ko wagize iki kandi ku rwego je narindiko ku rwego ruri hasi sinanifise amafaranga akwiye yo kurondera abantu bakomeye cyane babinyigisha byasaba ko ndondera abantu nimenyereza abo mbonye banyoheye kuvugisha vyoroshe akaba ari bo nshatse gukorana rero meyo kuri zo ngingo zose naguma nsanga aho ndiko ndagwa cyane ari mu Buhindi abo ari we nshobora kubaza kanyishura neza vyoroshe kandi ntagoma ndamushorere umva ntabyace binyorohera gusumba naho hari uburyo byantwaye wabashiye $2,000 mbere cyangwa binarenga mu vyigwa gusa by'imbere nta natangura gukora n'ikintu na kimwe ata production n'imuraki urumva ayo nyine yagiye muri ivyo gusa nashizemo yacaja mu vyigwa kumva ko ukajana muri laboratoire gupimisha ngo menye neza exactement ibintu bigizwe n'iki bifise impact ingana gute iyo impact woyikuraho gute nyimba utayishoboye no monyene u project akozoyikura ko gute ivyo byose nivyo byabayemwe mu vy'ivyo vyigwa nandi byasha bisaba ko amafaranga menshi aja muri ivyo ego urashise mu Buhinde nihe nambamye ugishikaye wabonye itakoroheye
ubuhindi kugendayo nagiye ubu umva mu buhindi nagiye ubu nagiye maze kugira ama contact menshi cyane mfise abantu benshi fise liste ahubwo navuye ntakujije abo nashaka gushika ntashitse hose ko nemaze kumenya na benshi maze no kumenya na association z'abamwe mu fabrika maze no kuba muri yo urumva vyaca byaba byoroshe cyane kumenya amakuru meza mugabo urumva nagiye ari ibintu bitondetse neza nzitinza gushikira kwa naka nakani wantora hamangira uko sinavura mbesha ngo hari abantu banyibiye mu buhindi nta abantu banyibiyeyo nta bintu birebire by'ibibazo birebire nk'ivyo ngeze ngirirayo kabisa niho nabigize ivyo bibazo rego seriyo experience nagize inshuro zibiri inshuro igira kabiri nta bintu by'ibyo byasubiye kuba muri Tanzania mugabo ngiye mu buhindi kuri iyo experience nagize nabonye hari kibazo ndacamfino we nateguye neza ati nza gushika kwa naka nza kuba mezuku security mezuku bizogenda uku hama birakunda ko aho nubu ego nibaza igihugu cy'ubuhinde nibaza mu Burundi nta ambassade ya Buhinde hari mba nihenze gato n'abarundi mengo ni igihugu batajamo cyane novuga ngo aba diaspora b'abahinde wari wakiriwe n'umuhinde nyine cyangwa wakiriwe n'umurundi mugenzi wawe mu buhinde nakiriwe n'umuhinde okay numva ari bon ni vyiza cyane tugarutse rero uravuye mu buhinde ushitse umvuga uvuye kugira ubumenyi cyangwa kugira ngo ikintu cawe warose amakuru kuri vyose kugurwa ugikora urashitse rero uratanguye byakwandanije gute mbo nsubira inyuma gato imbere ko nja mu buhindi nagiye namaze gufata tangura gukora ibikorwa namaze gushira kuri marché produit namaze gutangura kugira ivyo nshyize kuri produit namaze kubona hari kibazo namaze kubona ico tuma nongereza umwimbo icambere nambere nari mfise ko kuvuga mbere namaze kugira partenariat ziri solide zizongirira akamaro ico yari mission ya mbere mission ya kabiri kuja mu association ashanzwe bakora mu basanzwe bakora muri nama fabrication mission ya gatatu kugira ngo nshobore kugira agakomande k'imashini imashini ishoboze nabukebuke ivyandohe ko nasanze zishobora kuba zizimvye gato ntivyashoboke ko ntihanda neza vyoroshe untenda yizana mbwa nasho kumenya ati yo nkeneye niyi yo ntwari ibi nibi vyogende kuno birashobora gushoboka kandi nabishimira Imana gose ntaco nta kintu kigaragara cyane azinzanye mu bumenyi bwonyene bwariyongera kubona nsanzwe afise kuko sinari ngiye muri yese nari ngiye maze kugira pratique ngiye kugira maze kugira ibibazo maze kugira ivyononekara maze kugira ivyo byananiye umva nari mfise aho nshaka guhindura okay ndavuga nti ndagarutse n'Imana yampezageza uburyo n'Imana yampezageza uwo abavyumva dukorana bijya byoroshe yuko igikorwa kibandanya neza okay uyu munsi mwaratanguye kandi intambwe mugeze ko nibaza ko atawigaya intambwe nziza kubashaka gukorana namwe novuga ngo aba partenaire canke abashimitahe muri company muri Kero company barafise uburenganzira canke barahawe kaze barahawe kaze igikorwa ni kinini cyane kiragutse aho dusanze rakana kabiri dusanzemwo nako ne bushuhe bwabaye bushuhe urumva cha bibaza rero nk'uyu wazi usanga tuko tugira assemblage ko tuyigirira hanyene basanga tuko turagira packaging tuko turapakira tubigirira hanyene usanga twandagaje ha hose imeza turakuraho mabiro turayigizayo usanga ari hose bicaye no hose umva usanga ari ibikorwa bitoroshe igikorwa kiracakenewe gushigikirwa kugira ngo ushike kure kuko kiracakenewe gukora byinshi hajaro byinshi bikeneye gukorwa barahawe kazi umuntu iyo bavuze gushira umutahe mu kintu hariho ama etape uko kugira abashobore kumva ico kintu gushira umutahe kuko umuntu abashika itaha abona ko azokunguka kandi kunkanibaza ko byo ndi sûr wo kibasigurira gute mu bisanzwe iyi karamu tuvuze ubwoko bubiri bw'ikaramu hari izifise ikote zitatu impande zitatu n'izifise impande zitandatu kandi ikaramu yacu ubu kuri marché igurwa mpera 500 kuri detail igurwa mpera 500 kuri detail kumvo zuko twageze kugira ku giciro gitonya cyane gishoboka kuko iyi ubu urabona bijya bundi bitwa ngo bu smooth line abone bwishwa 500 mabefa yaravuye kusona y'ibyo ubu smooth line mbugo banarenza aragusanga basinda ku 500 mugabo urabona twebwe mu bisanzwe hari hitandukaniro hagati yacu n'ijya mu bisanzwe ijya yoyo ntaka kantu k'indandi bifise nakibifise yoyo usanga bifatanye gusa bifatanye hari n'ubwoko bw'intuze ushiramo si bumwe
banke nza gushiramo si bumwe Mm. ibindi bintu byinshi binda guhindura umva cyo tuba dusanga twifise qualité nziza kandi kakija no ku giciro kiri hasi tubaze kwishira ku giciro kiri hasi kugira ngo twegeze ko yoshikira benshi bashoboka apana ko ibi y'ubujumbura gusa kanatsinda ahigwa cyane si bujumbura oya ahigwa cyane ni mu ntara za ruguru mu Rutana mu Ruyigi mu Cankuzo aho mu ntara za ruguru naho irikira gurishwa gusumba ino kora bo baramaze kubona ko hari icyo gatandukanye yego ngira abanyabujumbura baca babifata vya bindi vyo kudakunda ikintu cabo gikore mu gihugu cabo bavuga ati ngo bike ni iri VIP kuba VIP nivyo mugabo ndifo ko tubanza duha agaciro umuntu azoshobora gukora ibintu vyiza kubera ko yashanze ashobora gukora ibintu vyiza mugabo ko gutabaye utampaye akaryo ko kukwereka kumwe ni bya bintu vyanje ari vyiza ukaguma wibaza ngo nkora bibi twarishizemo yuko umenga abarundi bama bakora ibintu bibi kubera fake ibintu fake kubera iki si burega none kubera ki fake si fake bose ifo ko tubimenya ko nabashobora gukorana vyiza kandi ifo ko tumenye ikintu kimwe nk'umuntu nk'akaroro sinja kubesha iki kiruha c'inyuma gikozwe en polyester yego ikoze ni muri polyester mugari polyester je gushaka ko umuntu ukora mu bundi buryo atari polyester igasa nka bike mugise na bike ntizo kigwa majana 5 none ya politique gushikira abantu bose ntizo bimaze gutakara navyo nyine birashoboka nukuri kujyanye n'ubumenyi aho ntabwo bamfise no gukora nijya birashoboka ndabizi no kunikorwa nitandukanye gibi nabijya bijanye mu buhinga ndabishowe ndabizi mugabo icamenamena nabanje kwiyumvira kuri benshi bashoboka kandi kuri bwa buryo buritoye wihasi ushoboka je ivyo nakunda je igihe ubwa mbere ngivyumvira nashaka ko nzokora ikame igugwijana n'itanu ça 50 nivyo nashaka yego twakoze na biki kugwa 450 yego mahana n'itanu ubu urabona uvye je nashaka ko tutangukora kwijana n'itanu mwe ndabona yijana n'itanu kuri no cyasanga nkoze nka twatundi twango dusumu offline nako nabonye namaze kunegura vyinshi cyangwa tekandi ndera ikaramu iri hagati yatujya na biki urabona mu bisanzwe mu bwoko bumeze nka biki mugabo ibintu bigize bigomba kumera nka bigizijya niho nashatse kucanja hagati na hagati okay kugira ngo habeho innovation habeho ikindi kintu gishasha kiza koko niyo twavuga duti tuguma twitware muri Kongo bazomenya ati marke mu Burundi ikaka ni kameze ukunu haba hariho ico ukuntu twigaruriye iyo marche nico novuga reki naco no himiriza turi mu ahantu novuga hafise hakiri sinzi ko ko hakiri vierge muga hakiri ama opportunité menshi yo kwientrepreneur biha agaciro ubisanzwe baracafise ubushobozi ubumenyi n'umutwe ubuje baracashobora ko nshaka kujya mu 3 ku munsi 3 birashoboka kenshi vyama vyabaye barashaka kuja kujya mu 3 kandi nkaza nkakora ibikorwa vya mesi yose ntuza ndiko ndisinzirirako mwe ndazi ko mu myaka 20 imbere yiwanje hazoba nkishoboye mu myaka 30 yiwanje ntazoba nkishoboye ntizoba bigikunda bizoba bisikaye bingora muga muri kino gihe ko nkibishoboye reka ndabikore ugamena mengira gatima ko kuva ko no gricho mpinduye numve ko mfise ico giti ikigumba gumba urazi ko ne bibabaje ukagenda nko mu Buhindi canke handi mu kindi gihugu bakazomva kakubarira ati basha nigikufise iwanyu mufise iki ni Yesu ziteyambere ikomeye mufise niki kintu twaza kugurira iwanyu niki kintu kiri fabriquer localement tworonka hajya niki ukumva ukabicukibura avuga na Brarodi ntabwo ari yo mu Rundi ntabyo nzi cyane ugashika ukazomva bakubwira ati Burundi buri he tuzi Tanzania turafatanye mugasanga na Tanzania nayo bamenye bahise kwimenya kubera iki kubera ataco turiko turerekana basi tugira ugatima ugambe nambere akatima kamaze kuza ucutanga kuri abahuri ni ikihe kintu kibuze ni ikihe kibazo kihari ni ihe nyinshi nozana nico kibufise kabandi bo hari kibazo kiyi hari ikibazo cy'isukari no kuri sukari gute ukaca wigere ko nuzana solution y'iyo sukari hari ikibazo cy'iki nuzana ikindi gita hari ikibazo cy'iki gutyo ukabanza kwimvira ku nyishu y'ico kintu iyo problematique wabonye imbere gutanga kwimvira ngo mbengo no ganyanganye okay kwimvira ku mahera kuko kuyaronkaho kurango utanga kurunguka ni saha hafi bizagutwara imyaka 10 nababiye ko maze imyaka hafi 5 ndabiri mu gatatu atacu ndava ngo ndashitse ngaha ariko intumbero cyane n'ivyizigiro tegeza ati bizoshoboka tugushimire cyane iki murakoze nibaza ko atakintu twari kuvuga tugiye tutavuze bo ico norenza ko nko guhimiriza
nko guhimiriza gukunda, nabivuze guhimiriza gukunda kundi ibyacu ibyacu ariko kandi turonka aho tubonekera kandi buriya n'ubumenyi gusa burafise agaciro kandi k'amafaranga. Reka basi uba umaze kurana n'ubumenyi na butonya araho ntabwo abwerekanira abushira habona kandi buhabwa agaciro, buhabwa agaciro, ubone ko bushobora kugira icyo bukoze kugira n'icyo buhinduye. Kwera ubumenyi ni kimwe navuze, umuntu agwaye ubumenyi n'ugwaye amafaranga uhitamo ugwaye ubumenyi, kuko ubumenyi ni byose, ni byose ubumenyi ni byose. Je nabashimira, mwakoze. Nawe tugushimira cyane, murakoze cyane. Bakunzi ba Kiro Media, tubashimira kuba abadukurikirana buri munsi. Uyu munsi ko twaberetse aho turi muri company, muri Kero company, aho yakatubwira byinshi kuntu yakoze stilo. Rero tubahamagara gusanga ikiganira abandi abarundi n'abarundi kazi mutwumva Agaciro Media nakitagira ngo ibereka opportunity, abwiye ko akeneye abashaka imitaye muri Kero company, kandi murabizi yuko uyu munsi tudasize hamwe ntibishobora gutera imbere, ariko nitwashira hamwe gutera imbere birashoboka. Rero ndababwira ngo tuzosura kindi kiganiro ari kumwe na Jeff Niyonzima, nawe utaho kindi kiganiro.